Salpungtini belai saltung ni sal, tabuk sarik ni sal tuiluluk sal, nokbar kacang totor, hambai joto nok. Tabuk chung khama kainani kokno salai nai, khama kainani ha ongkha omohai, ha kahamko ha, kok wanjibai duas mati hinjago. Chung abuna luam soil bu hini tong lai. Hawa sabul jak tongo, I think 40%. Ha sinil ba harpek 20%, tai ha sawal ja poli ha ongkha 40%. O ha tui kaham ka belai romi narogi mano, ha ropo tai ha kepe kaham. Boni ulklogo tai kesa ha kaham tongo, ha sabul jag ha. Poli mati jeta hinjago. Abuna alluvial soil bu hini tonglayo. Bobu belai tui kaham ka romoi tongo khama khetoni bage hamo ha sinil eba harpek ha abono clay soil bu hini mano bono muski kisa kabang khe rikha hinke kaham ha ongo 1.5 কুইন্টাল hoite 2 কুইন্টাল jrati ri mano muski faidi hinka tini ha bom hai nang abosong kisa misa siwina laika Hia bahas sini lo khama kainani kok thaisa sung ultama tonnai belai khleno tamo himale ha karak khlai randi toni mangla wai ti mari nai wai ti frani mari nai boni bagi tui sokogi rohana ne outline tongna nangnai khajane ta khok ha sinil ni bagai faidi ta bole tamo variety khama na kainai bo variety kaham bo jat kaham bono nailene khajan tako sini Tripura hasteo mok khama belaiken kaham hinjagi tongo obong kha mok khama kasara balai kosom sontring mereng naidi obong kha mok khama obono bazara jodin kha kolokku kotorku lotibo kaham kotor naithok ka phaljagi tongnai obong ka a mok khama naidi kaham klei ko khajan tako boni pore tongo tama himala boni uklogo tamo tong himala mok khama kosom hai na bazara kaham no phaljagi belai kha kologongo mok khama kosom ni uklogo tai kisa khama kotokuk tongo abong ka chini Tripura haseni khama borok khama o khama borok khama ongkha chini Tripura haste o belai khan puisa mari rang mari kabang phia ba nini commercial kai thana hinke obo belai khlaina tabuni jara o wansogi kailai tamani bagi hemale commercial enka o mok khama no kailai tonglai rangko puisa kipile mane bagi labor khoros kabang ne bagi muski fertilizer belai khan rate rang kabang thangmane bagi abone bagi chung mok khama na kailai tonglai khajani takho tabuk tai kaisa khama kosom phaika khama ongka 10 feet jrati kolok bokongongo abo hamohini khanao fi ba chini Tripura hasteo a khama phai sok paiya ko beskango obosi sok phai nai hinke sung a khama bhai ke sung kainani wansok lainai himale a khama ongka bokong kolok boni bokong no farane chatang buchai mano tai taboni bazar sung phatar hayungo khama bokong karan phalnango Bangladesh ni export bo ongna ni changka hini khanalai tonglai khajan tako a variety mano hinka sung tubi phainai sini Tripura hasteo uklogo tai kai shama loti tongo je loti no sung Bangladesh ni tubuna ni chati oglai tonglai abo ong khata mohimale roti rasbari 1 loti kochu hinjago abo loti kabang phaiko boni bagena loti kochu hinjago khajan tako abo Bangladesh research class nam jagmanan bagena bari 1 hinjago khajani tako sung ha sailaika variety saina laika tabole tamana nailena himala tabole sar ba fertilizer aboni kok salaine khajani tako tamo sar ba fertilizer na o kok na sabai sukrubi chong beskangni tai part kaise video salainai khajani tako tini tai kok kabang saliye tamani bagi himale naw sanmani bisingti nang video chicken kha maklai sinai tamani bagi himale naw nangkomai kok hini samani naw ni chongmani bisingti ang video khaina ni chatiok nai tai kabang kok thele usuk sawaina tini ani video oron methagiri ka beskang male pina haina hai beskang sar bhai garina fertilizer bhai garina o kok no kok salaina bagi hambai